Oni ndine Jack. Nde kupangika nkhani yodabwitsa ku South Africa, right? Yovuta kuimvetsetsa. Sinayambika Thursday last week. Anthu ambiri by now akuiziwa nkhani yaitolera. Chifukwa choti apolisi atatu, ma constables, ananyamuka Thursday ro, akuti amapita ku Limpopo. Azimayi awiri, zibambo mmodzi. Yeti, azimayiwo, ma constable, wina wa zaka 20, wina wa zaka 30, pamene mmodzi kandi nzibamboyo wa zaka 24. So they were quite young. And, apolisi awiri awa anali pachibwenzi, ndi anatengana ndi nzawoyo, mpolisi winayo, ananyamuka kumapita ulendo wawo. Sanakwere kamoto ya polisi, anakwera galimoto Volkswagen Polo ya white. Kaya anali mu line of duty, izo zonse zikunenedwa. Koma anakwera Volkswagen Polo, amayenda ulendo wawo. Ndi ali nkati mwa ulendo, anapeza kuti anayima pa filling station pena pake, anayika mafuta. Apa anaoneka pa CCTV akuthira mafuta, kuoneka kwawo komaliza. Volkswagen Polo yo, wina mmodzi mwa azimayiyo ndiye anadzatuluka, nkukhanga twavala hoodie, akuti kunali mvula so kwambiri, eti ananyamuka analowa mu shop. Kenako anachitidwa traki kuti anadutsa apapa pa e-toll pa N1 njira yolowera ku Joburg. Pamenepo anasowa. Kusowa kwake kuna kuti gamoto yomwe amayendera Volkswagen Polo yo inayonera kuti inali ndi device yopanga track, koma device inazimisidwa. Mafoni awo anazima. Kuna kuti panalibe njira yowachitira trace. Ndi apolisi anayamba kuwasakasaka because some verses of chuchitika njani. Eti apolisi anzawo titero. Samapeza mpaka naika report yonena kuti amene ali ndi information yomwe ndi atandize kuapeza ampasa 350,000 rands. Anangosowa azibale awo aliyese mantha kuti anthu alowera kuti anthu ali kuti. Akhala kwasaka masiku onsewa kufikira dzulo pa 29 January. Chifukwa mmene amasaka amasaka ma CCTV amasaka chani anangothera amene popo pa filling station anaonedwapo kenako kukhanga zazima. Komano auda anapitiriza kupanga track ma cell phone yawo kunena kuti last location chani. Ndi kuchoka pamene popo apezeka kuti anafufuza mpaka na anapeza kuti zimaoneka ngati analowera mbali ina yake ya pantsinje wina wake pafupi ndi ngati motorway msewu wa busy kwambiri. Ndi anapita chakumene koko anadabwa anapeza van yoti yangoyima mundabwitsa amene inayimiramo. Ndi analowera cha pamene popo kumakasaka chifukwa chonena kuti kutsidya kumbali nayo kunali mtsinje. Ndi anayamba kusakasaka mtsinje muja kuti nanga zidusa zagalimoto zina zapezeka pamene popo bwanji. Ndi mmene anayamba kuyang'ana mtsinjemo anapezeka kuti Monday anapeza matupi awiri apolisi awiri. Edi kenako anayamba kuyang'ana kuti munthu wina ali kuti nanga sakuyang'ana anthu atatu nkupezeka kuti apezanso thupi linaso koma silinali la mpolisi wachitatu uchenera la munthu wina. Adapitiriza kusaka amene mafika dzulo Wednesday pa 29 January apeza matupi osati atatu amene amasaka aja, apeza matupi 5. Chimene chili chodabwitsa kwambiri. Thupi limodzi lina lomwe alipeza ndi la mpolisi winanso kapena nditi clerk ogwira ntchito ku polisi nayenso. Koma iyeyo sanali limodzi ndi anthu awawa, ndezi kudabwitsa kuti wapezeka pobwanji. Thupi lina lomwe alipezalo atendera munthu oti ndi mzungu, koma ndilowonongeka kwambiri sanathe kumpanga identify komwe. Ndi achibale awo awuzidwa sakudziwa kunena chachitika njani. Pena akuti afuna kupanga assume kuti mwina achita ngozi kuti mwina kamoto mathamanga yapezeka yakagwera kutiko yakagwera kupompo kukagwera m'madzi muja. Koma theory imeneyo ndiyo sagwira forense ndi wamphamvu ndi wabize kwambiri onena kuti pachitike ngozi ngati imene anthu atani aona. Komanso ngozi yachita galimoto yake iti popeza Volkswagen yomwe amayendera ija sikupezeka mpaka pano sanayipeze. Chikuwapangitsa kuti akhulupirire olundinena kuti aganize kuti ndi ngozi nchonena kuti ayamba kupeza mapati a Volkswagen gamoto yasowa ija mu mtsinje momwemo
ngati galimotoyo inagweramo kuti mwina imayenda yagwera mu mtsinje, akhoza kutheka kuti anthu anakhala ngati avungidwa, galimoto ija yatani yakokoloka ndi mtsinje, zitha kutheka. Nkona anthu akhala ngati apeza posiyanasiyana komanso masiku osiyana. Nde mwina theory ya ngozi ikhoza kukhala yogwira, komanso theory yoti mwina anachitidwa hijack ikhoza kukhala yogwira. Nde sizikudziwika kuti chapangisa njani, chikuchitika njani. Kodi anthu aphedwa? Kodi anthu anali agwira ntchito, anali mu line of duty kuti mwina anthu amene amafufuzidwa ndi amene awachita chipongwe? Kunena kuti pakali pano palibe information yambiri kunena kuti mungadziwe kuti chachitika njani. Chomwe chikudziwika nchone kuti apolisi atatu aphedwa, kaya ndi pangozi, kaya achita chophedwa koma amwalira. Information yambiri sikudziwika. Nde nkhani zoterozo umangonena mudzidutsa chonchi chifukwa choti nangasi palibe information, koma nzomvetsa chisoni kwambiri zonena kuti zoopsa kuti pachitika chani. Koma zina zotsatira zonsezo titani timva pakwina kuti peze kuti tingoyankhula ma speculation okhaokha pamene chilungamo chenjeni sili kuchidziwa. Ndiye tipanga na update zikomo kwambiri.